Whaftaitiere la vesi o tātou tunu, mo le taliaina o le tautua le tātou Samoa TV talasi, ma le tātou Samoa rea tala ave, ia so taitasi. Manuia tere o whaiwa alo whilima, ai maiso lau tapo inga Samoa. O le tautua le ClickX, ua matua whaingo whialo na whaongaina. Fia lafa sa tupe po se digital top-up yo ainga po o Samoa, tonga mawhiti se taimi vave lava. Asi nei lo le upenga te whailangi le ClickX. www.clickxpacific.com. Wa yei le fasuia ina le whaatino ina le lātou tautua. Ma whai nei o na e transfer sa o mai lava lau tupe ro fia lafo ina. Mai lau tupe ilunga le internet banking a lau whale tupe. Mai so se vaenga o New Zealand, Australia po Peritania, o lo e lalai. O Amerika o lo whaata bena le whaatino ina i le tu langa i le taimi nei. Na o le tolu ta la le tau e lafo ina i lau tupe. Numero so ta e monisi whaamtalanga, o le oval selau 55 toluiva, oval selau 55 toluiva, be asiasi nei loa le ClickX, www.clickxpacific.com. The Sunset Ultra Limited, le fale ni sinia ina le vale tasi huia road tio tou. O le telefoni e te vili ai mo sa poki, lua fituano o limantasi, ko le o tasi o whawhiti to limfato, o tasi o whawhiti to limfatolu. Water Fitness Mechanical Repairs, vehicle scan, electrical, oil filter, food vehicle service, penafo malato paulini new and used cars. Matua, vale tasi huia road tio tou mo le whainga o lusa i le nei taimi o le tausanga. We want to declare His praise and His glory all over the world. This is where the islanders get to shine. Glory, glory, Lord. We give you glory, Lord. Glory, glory, Lord. You are the mighty God. Sing it together now. Glory, glory, Lord. We give you glory, Lord. Glory, glory, Lord. You are the mighty God. You are the mighty God. You who go down to the sea, you who live in the islands, oh, if you live in the city, oh, lift your voice and sing out, oh, sing out, Glory, glory, Lord. We give you glory, Lord. We give you glory. Glory, glory, Lord. You are the mighty God. You are the mighty God. sing the Lord a new song, sing His praise to the ends of the earth. Let every nation tell it, declare it, till every man is heard. Sing out, glory, glory, Lord. We give you glory, Lord. We give you glory, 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 Lord. You are the mighty God. You are the mighty God. Oh, all the earth will be filled with the glory of the Lord. In every nation and in every city and on every island, the Lord will be glorified. Let's begin doing that tonight by declaring His glory in Hawaiian. And now let's sing it in Samoan. Everybody together! Glory, glory, Lord. Sing out. We give you glory, Lord. We give you glory, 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 Lord. You are the mighty God. You are the living God. You are the only God, You are the only God. the mighty God. You are the mighty God.
declare his praise and his glory all over the world. This is where the islanders get to shine. The islanders get to shine. Glory, glory, glory. Ia, talofa Samoa le atunu pele. Malo lava le soifo manuia, malo le whao manuia si tātou atunu. Le nei wa tātou tū vai mai, I le nei aso lulu, le aso whao iu lai lua awhe se wholo ma le walu. Ia, le taiao le nei, talitono o se taiao, lo whapia ona wha amanatu ina ai, ia aso whapitopo, aso soifua foi, o nisi o si o tātou atunu. Mai lo nei tangata, ia e le ngata fo ili nā, o le au nanga a le tata wala leo nei Samoa TV tala lasi ma le Samoa Radio tala awe. Mātou te whatalofa atu i le nei fo i vaenga o le tātou polokalame o aso te itasi, le tātou polokalame o le tae au, po le morning show. Mā lo le saifo manuia, mā lo le whalau manuia si tātou atunu. Whatalofa atu i le ngata o sungai whawhiangainga ma o lātou whale tua, o lo whapea ona whaatua na pa ulia i so o lava se whata whaitaulanga, o lo whapea o na ngā lulue ai, ia mai se fo sungai pātele, taupo sā, ia, ma i lātou o malava o lo whapea o na whaia le whaiva, o le tawa suina, o le ipu vai o le tala lei, a wale manu malo ina ni nganga, mo lo tātou ali i whaola. Ia malo lava le soifua manuia ia te utou uma. A mai se ai fo i le whaangaloina le tāpua inga, anai o tātou ta māmatina mātutua, i te tono o aina ta itasi, malo le soifua manuia ia te utou uma. Whatasi ai ma le malosi o si o tātou atunu, se i o lava i nai whanawiti. Nisi nei o opo ma le awhionga pa ia le tua laute le tua i whatalofa le nei tai au. A o le tua e ona le alofa tuno o malava. O le na wala awina i tātou, ia i watu i lona mamalu whaavavau o ia ke riso. Pe atinga aina o tau ina i aso, e wha ato toa ina o tau e ia lava. Ia wha atu mauina, ia wha amaalo sia fo i o tau. Stasi na o whai upo ma le awhiong pa ia le tua, mai le mua pe teru ma ta upo lima, a o lona whai upo se fulu. Le nā ua whalautele atuai, le tātou whaatalofa o le nei fo i vaenga, o le tātou polokalame o le nei tai au, ia mai se ai foi, pei ona pese mai le sunga a Bob Fitz, mo i tātou le nei tai au, ioi, glory, glory, Lord. We give glory to our dear Heavenly Father for bringing us to this new and beautiful day. Wa whapeona tātou maua mai i lona alofa tunua. Ia, ai le ngata fo ilea, momoli atu le whaamalo, ia i lātou o malava, i le ngata o i lātou o lo o whapea o na amata o na toe mapu mai whale, nai mātua, le nāsa o atu momoli nei whanau ia i a o onga, i le nei tai au, ia mai se ai fuio i lātou le nā o lo o mafuta mai titono o lātou sā, le nā o lo o anga atu, mō ngā luenga o le nei a oli, ia. Po i lātou fo le nā wanga atu, ia e whaia ia whaatau ma fōwhanga o le nei aso, a o le i o atu ai i ngā luenga i le afi. Mā lo lava le soifua manuia, mā lo le whalau manuia si tātou atinu. Whaatalofa atu, i le ngata o i lātou fo o le nā o lo o talia ina le tautua, a le tātou ala leo nei, ma o lo o leo noa na mafuta mai, i lunga le tātou live stream link māsani, ia a o lunga foi o le tātou Simple Radio app, lunga o le tātou YouTube channel, ia mai sea i lātou le nā o lo o whatalofa mai i lunga o le tātou Facebook live i le nei teimi. Good morning, whatalofa atu Roreta, Risati Ave Alalo, mā lo le seifo manuia, le ngata fo i le nā, whatalofa atu nei teimi le tae au, whalitua ia Cecilia Ngangotinga Mala, good morning Cecilia, ia le ngata fo i le nā, whatalofa atu tumaita ia malai, MSD Lilo Maiava, male ainga, ia, mai se fo i Candy, fo i vao ese se wa muli tafili male ainga, mā lo le soifo manuia, ia, mai se fo i la,
o le ma biggest fan lea ma DJ Babe o ai foi nei o Joe Apete Joe tala sia na vo o mana na fai se ko pai mo nana le nei tai au ia po se po le si foi ia o fai fala au si lo maku ka lo fai ia le na ia le ngata fa le na fa ta lo fa tu le nei tai me le tai au fo ia apoa tupo ia ai le ngata le na kia tuala ila lo leo ko le ki ole fa mon mole ia le na ia ai le ngata fo le na fa talo fa tu nei taimi o le taiao e sio nei sle ya tolu fale lia ia po filia foi ma le ainga malo lava se fo manuel nei taiao a filia ia mai se foi fa talo fa nei taimi le taiao man o nei taimi le taiao fo ele ngata o ilato o malava pe ona o fa talo fa ti ai au ilato foi le nasa like mai le tato host o le nei taiao mata tane a sefo ele ngata le na si tangata aso ai nono fa aftai te le lava le mafuta mai ma lo lava le folau manuia ia te utau uma ia mai se ai foi o si o tato atunu lea ua se e mai titono ia le vaenga lea e whaalau te le atu le mātou whaata alofa i le nei taimi o le taiao le vaenga lea le Jamoa Jam e stasi nei o lātou pese ina i whapeona whaalau te le atu ai lava le whaata alofa ma vai atu ai foi o le tātou whaatau tainga i le nei taiao leo tui mamau ona o se e atu la ia lea e na ia au mai le tātou tala foi lea o mea o lo tutupu i vai whanua o Aotearoa nei ia mo le sila fia si o tātou tunu e ala lea i whasota inga whaavao ala leo a le tautua a le tātou ala leo nei e mai se foi o le tautua whaiwhai pea a le Radio New Zealand International ia le ngata foi le nā tātou se e atuai mo le tala o le tau le nei taiao ia e mai se ai foi a mai a lea o na whasi se atu leo le nofoa i le nei taiao i le tamaita i a DJ Babe mo le si vaenga muli mai o le tātou polkalami le nei taiao ia ai fio lai o le avaenga e le pethia whaata alofa pe lea ia le leila ai le ngata fo i le nā o te whaata alofa atu i le nei taimi o le taiao i nai vaenga le nā o lo o mafuta mai all the way from American Samoa lea o lo yeista si o whamoimoi le nā o lo o ua amatalia ai le neiva yaso whaata alofa tuaila ma le nganga whaaloalo ia le ngata le nā o i lato o malava le nā o lo o leo te vai atu le iei nei vaenga o lo mafuta mai lunga le tātou YouTube channel e ui le o mau ato o tau suafa ma lo lava le soifo manuia whaaftai tia le lava le mafuta mai i le nei taimi o le taiao le pese le nei e whalau tia le atuai le tātou whata alofa mo o tau o malava i le nei taimi o le taiao. Warm Pacific greetings to you all. Ladies and gentlemen, boys and girls of all ages, JJ Productions proudly brings to you Jamoa Jam! So, sometimes I think about how Talofa lava malofa se fo manuia minute whaaftai whata simai nei taimi o taiao summer stars, Pacific colors wherever they may be, Tahiti, Tokelau, Samoa, Fiji, sing to their glory, Avatonga, or Niue. Sing to their glory, Avatonga, or Niue. Nino, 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 Nino,
Malatawa, I my time, never for the tea. Summa the life in the world for my tulani. Fatui on the motu, Tamana Manua, Toto, the Palula, Valu Pentolangia to know where it's Mina Bella, I'll see my sinner one eye. Lolo, Belle, Belle, so it is Somali Belle, Ladies and gentlemen, Yelina, si formali oli afik pesela jamoja stasina o lato fatunga Pacific Colors. Ya fatalo fatwai mai se foi. Vavai twai foi le fatu tainga. Ile nei taime le taiao. Ma lo fo I se fo mania fa taitile ma fatamai. Tmeta ya liwa ke ki aleni. Good morning sis. Tamsia o lo fa pe ona manuia mai. Ya live sunga mai se foi le ainga. Ya le ngata fo ile na o si o tātou atu noo I le tātou wholanga o loo whianga iei nei. Ia, le nei aso, le aso whāiulai, lua awhi se wholo mo le wala. Le ngata ua matua le tausanga lātou ia. Ai o le vaitau fo le tausanga e māsani o na whaatino ina ai le tele o Apollo misi po le tele fo I o tūlanga. O lo whaapea o nā ia ina I titono le pāketi o le tausanga ma le tausanga. Beila o na tulimata ia ai fo I le tātou whaatautainga ma avatu ai le tātou porkalami ana nafi. Ia nisi o nai fofuanga ma nisi o nai whaamanianga mai le malo le na amatalia I le aso ana na le aso mua o le nei masina o iulai lua afes fu malvalu. Le ngata fo I le nā pei o na tātou whaatoa I le aso ana nafi ia ma maua atu ai fo I nisi o vaenga o le tātou tala pei o na tuina mai e alai whasota inga pe ona iei le au nanga o tautua mai liso ngā se iuli o malau ma le Radio New Zealand International. Ia, nisi o whamanianga po le Families Package le nasa mata mai le masina ne. Nisi nā o whamanianga ia mai se fo I tūlanga o lo whape ona longo kuia le ina I pia si o tātou atunu mo lo lātou sila fia. Ia mai se fo I le nei aso le aso whāiulai it's tono Amerika lava lātou ia o se aso tūlanga ese fo I lea mo I lātou ia e ui e tantono lea e kālena ese I tātou le whato whaamanatu lātou aso whāiulai I le aso atai au. Ia e tantono o se aso mata ina fo I le sala whaasolpito o le atunu o Amerika ia ai mai se fo I lava I lo ina ua angiangi ai le sisi nae o le fo o le sa o le tonga mo I lātou. Ia, le ngate le nā pei on tātou whasoa I le nei aso. O le aso whāiulai te tono o le nei le aso o whapea ona whaamanatu ina ai aso soifua o nisi o si o tātou atunuu. Ai mo New Zealand lava ia, e tusai o nisi o whaamaumaunga o lo whapea o na tātou vava ai atu iai I longa o penga te whailangi nei taimi. Whatei se e mai ala ina I o te ia Jamoa Jam se I o mai nei vaenga ia. Ma lo whaaftai funga li I te Jamoa Jam. Pei ona mai tawina. Asa whāiulai, whai mai o le aso le nei. Sa tuina ai pe na amatalia ai
le New Zealand Boxing Association. Ia po le asosi lea mo ta'alonga fai pele tono New Zealand. Ia pe a fai United Fia na tala. E le ngata po ile na tu sa o le tausanga na tasiva o lua na tulai mai ile tulanga na. O le isi tulanga i tono lava i o New Zealand ia. Ai le aso fai u lai tasi valu ono valu. Whapea o le aso le nā, sa whapea o na Te Kuti escapes from the Chathams. O le aso na stasi o ta ilonga i le i tu Maori po o le nei o tātou usu Maori. Ia lea sa ia isi tulanga sa mawhai ai o na sola ese mai ia. Ia i tulanga fo isa iai ia tulanga tupu mai a mai se fo il tele o fevesi a il nava i taimi lea la o le asa whai ulai na ana whapea na sola i se mai ai o ia mai le nofoanga sa whapea ona whaaunu ua ai ia ai le ngata fo ilai lea o le asa whalawa i o ulai pei ona tātou whewhaasoa ia i nisi o tātou polkalame i le taimi wa mawai o se aso e le ngata ina tele lona whaamanatuina i titono o nisi o ai mastete i titono Amerika le naolo tele na mafuta mai ai ia nisi o si tātou atunu ia le ngata fo ilea ia i tatono nga ia stasi o whaamoemoe o lo whapeona a wai atu e stasi o siu el tātou ala leo nei i titono o Amerika Samoa ia i le whaamoemoe se taimi o iluma o na mawai lea o le sota inga ma le sui le na o le tātou ala leo ina ia tu mai e foi ia tulanga o malava ia e mai sei foi sina update mo le longo pui le ina o si tātou atunu tulanga pe ona ia i lātou whaamoemoe o loo whiangai ai mai i lātou i titono Amerika Samoa i le neiva i tau le tausanga po le neiva i aso atoa ia e mai sei foi la ia i foi le tautonunga o le nei aso le po le masina fo le nei lona amatalina ia iulai o le masina o lo whapea o na masani o na usui ai le whonatanga wha le tausanga i le ngata o le tele o nisi o ekalesia metutisi le ekalesia metutisi Samoa whapena foi le ekalesia metutisi i lalo konfirmisi New Zealand ia mai se ai foi o nisi o ekalesia Pentecosta pe ona iai ia le fontanga fo i o le tausanga a le worship center le na lo masani on whaatanu ina i Samoa. Ia mo le tuai la le ngata o le whaamaloa ma le whaatalofa i le nei taima le tai au le tātou polkalame. Ia mai se ai fo i o mo onga le tātou polkalame ina ia whapea o na manuia lava singa o lo whiangai i masi o tātou atunu. A mai ele pese o lo o whapea o na so mai ai ia o na tātou atu lea sei au mai tātou tala o mea o lo tupu tonu o lau whanua o Aotearoa nei ia mo le silafia e si tātou atunu ia ai o nei taimi ia manga ia ai sa o mai o au pese lea ia le talitonunga o ka e le matua i manu lufa e le nei tai au ia ai talitonu o le musika lava ma le sa o mai o au inai besenga ia o le a whaanofo maalia i fo i lo tai au ia ai le ngata i le nā ia mau ai fo i se whaamawhanawhanaina i tātou a o whiangai i ma fuafuanga whai o le nei tai au. Marina Davis, Stasi Leo ana whātunga. Ia ai le o mawato lato tuafa nei taimi a o faa ngā solsono foi ia le tātou polkalame ma lor seifo manuia a kalinga ma kua ia ai mai seifo keneti e tuale wau whanua
whātaitia le lava, le mafuta mai, I le nei tainga le tai au. Tasi minuto te ai litu lai se folo e te sai le taimi le tata ofisa whaasalang nei. Ia e si mai al whaafonga lea o se e mai tonu le sa le sunge a se hili o malau. Ia a wā lava ia tala o me o lo tupu I vai whanua o Aotearoa mo le longo pui ali ina o se tata watunu. Pe ona whailo atu ma whai o na awina mai a tata tala I vai whanua nei e ala I whesota inga whaavao ala leo. Ali tātou Samoa Radio tala ave mai Samoa TV tala lasi. E mai se foi o le au nanga Ali Radio New Zealand International. From Aotearoa, New Zealand, and this is New Zealand Samoan for today. But first, the headlines. Maro lava le soifua. Nanny who kidnapped Epsom baby child for 3 years. Aggressive breast cancer more common among Pacifica. And in sports, the Ioane Brothers are staying with the Blues if New Zealand rugby gets deal done. For Radio New Zealand Pacific, there's this, the details are in Samoa. Te whātaro whātfōra ni aso, malo soi whōnu I tau mai Aotearoa New Zealand. Ole mā whina sa whāwhoringa. Ia na woma ainga maua ma to aina tele avea whanau ia se pepe whau a whasala ina nere para pipu more tolu te sanga o na dīna manu kau tongi a malu sa tō railo man whamasonga whai tu maro eo kirani na mawhina o mai ona I tau kino momo atu morianga more ave whamalo si o le pepe ngoi ma le pepe o le whaunga ino stisti singalo ia o manu kau tongi a malu sa whaingaro inga o se tau si pepe more ainga mo se tolu e taimi sa ia ave whamalo si aile pepe tene sumanta si aso le matua mai lona ainga Epsom I au kilani au kuso le tau sanga umawai. Sa wharonga no oi whamasonga whape, I maa sinanu mātu sa takwai e manu kau tungi a malo. I lona ainga, malana mana wo o ia o tō. Sa o ola wai ni a tāpira ina se fia e samia ni sāmi ante whanau, ma ia whaonga ai mea e whawhete alo na maramu ai nei a whaua wailana tau whawalea. Ina wanga lua tau spepe sa ia takwai lona ka sengi Sydney Shona taulo papa mea o stare wapea, o lona tama moni le pepe sa ia vai tama ese ai o te mala o nei e toi whawhoi mai. Sa tau kino e mista o la papa lona sao I le whawale ea ma te tala I tō e o noa ma se whasalanga I le whamasnonga maulunga e o kilani a aprila. O le pepe sa toi maua sa ngare mo ma toi whawhoi a toi ona mātua murmuri ane I le asa o la molea sa ave whangau I ai.
Ole tu pati nama sama kai Pasifika ya tiaro ni sila faru ina na mo fori ngama ye fano ai so fu markane so le susu na ilo tina papalangi o se fai ngala na susu en formal university o kato fai rai o tu ai na ilo fa u tanga mai tina Pasifika o tu ya i se fale ton I pepo susu en sa so ai o wala e fale le ai le o malo ino tina ni sila e a fia kane so susu ma fia ai se formal lo a fe lima se o tina e a fia ngase o le vase o lima sfuro ila to tina Pasifika fa di ele te uno le so Emma Ross Lawrence o fa mo sa fa ilo ai se fa mata tele tina Pasifika tuai o nei lo fa utanga mai fa di Professor Lawrence o se maybe the silo na tawo sa la tu mo le la tele tos pa seno tina Pasifika o au sia la sanga tole por fa ngase le te milo ai no na winga o tuai tero nei loa fia nei lo tina papalangi ni sila o le maulunga fo le tulanga la matio le fana soi fo tina Pasifika Amerikani so susu te wai le fa o ngea I te maainga lau ke le maua ma le e sa fia I te tua mo tong fitinga o le kanesa o le official fasa loronga le malo Australia Broadcasting Corporation po le ABC o la tu fali e tu mo la mana tu fo e awa ya tu le fo tanga le fono te uro Pasifika Ili tau sau nei. I rau mana whasa le maro na uru, mai rau whare seisina motu. O fuafua le APC au inansi tu stawa se vaenga o le pulu a Australia, o tanga rau teo tolu e awa le fontanga ia se tema. Ai wilea o tua ia le maro na uru le APC le a ia fua I polo kiki whalo te whale, ma le whaso le saa le la tu prestene, whai tu au. Ma le se seo li poti whate se meisio tu inga. Ta ma foi no faria le maro na uru, o ni foi ni poti le fara tongo fa salonga Australia, o le ale fa tanga ina ini visse u fale le motu. Faria le tai uru tala le APC o la tu lesi de tele, ma le aiso la tu fa me moe fa ma no la tu tulanga I le vai ngori poti mo fa salonga. Faria le parmi Australia Malcolm Turnbull, o la fa o lava o na awa I fontanga I lava di tapu ana uru. O whaia onga o tolonga roa maurua o palo te mo le whaia salatu de te mo le tolu I tula ia o kuso. Ma o tala noa ina reipe whalau te le atu le te mo le aso atoa. Sa whamatu ina le no whanga o onga ri sila te whamatalanga si ano na whimata wai. O le anga I ingo se te te o le a whaia le sa sumare limo o kuso. O lo lato tapa ina le te le atu le te mea o ma te ia ia o onga. Te le atu le langolanga mo to mai te ia mana o whapitoa ma lato whaia ai. E la tu te mo mia tongi tau fia nai, e tau fia ina uti uti o whaia onga. Whari ai, o le ofa tau fia ina le matanga runga o mamao mai le, te fulmale ona pasene, mo le isi lua tau sanga sa, mai tau ina e sui o le uni, e tala fia ngai e fo iai whawhi tauli, I le flingo whaia onga male, tau fia. E talonga le uso ia rieko ma tiro I ane o le ara no whai pere o la kapia le blues, I ka mainga ia I le rumana, te a whai. Ai io ina le kapia ni sila vanga o la kone kala te fo. Ina o mai ano whai lo ina le songa fuora vasa na ele arrogance, lo la tu no ta inga sa ia I moa kiro iane. O le whai anga le blues tana umanga sa wha marsia ona ia whaalia ki ia le era I le mata upu, mo le tau fio le auso ai le whai tonini ngā rafi. O le whai anga longa le arrogance le o le ave name whai anga wha Lulu John Plumtree, sa ia whai lo ai wha pēr o le numero valu o le blues a kiro iane. Sa tiro solo isi o le pini sila. Ma ia tau tino ai lona whanau naunga sa ia I le alus foeti. Sa wha maoni ai umanga o le auso, pe a whai a tau whai I oe male laka pia ni sila, o le a whao lava ona no whai pia I le ai tele. Ai o le umare sumale o le Blue Starry Bill Williams, o ia re pa mai moe maro le isi tau fturinga mo le ato tora mano simafta iai, mo le Wallabies Australia mo tarong whai tau ia lua, mo le ipu wha vasta ta semane a le Platesville Kapia au kuso. O Williams a to e whaamaro, si ona whaamaro lo mai tua mari ta alonga whai tauri alona tonu mani muli sa maro o Plaxi a Wharani. Ma su enga sa whai alona tau au e whoringa mai sili atu na leanga. Na ilo le mesa o e manati ai. Whari ali sui o le blues, e tolu, sui sa opo le blues, e tolu le lima mai aso le a whaamaro lo e Williams mori to e whare leia o lona fianga. O Williams e a toa I a au kuso na tosu tau sanga, ma o whaatoto ina awa e tu nei tamai longa le kapini sila sa tamo mo e o ngare tonu na I nei tua I talo o whaitoria sa au sia le mātua e au fiai Frank Burns, Conrad Smith, Joe Stanley ma nonu
Wa fa maria ne kala pulika le wa se kila ne o le tuli limo panti a fo le mo fa ya ta ale umi e o tula mai le no mai aso o le tuli limo le so yo le to sa mo sa fi le talo ngale wa se le fraile talo nei le sa fa inai le kronala sharks e o kilani o força ao mai fa fora fa mo mo ta longa ina o se le pona ivi o lona tuli limo tala na le aso mo le tlo se uri uma le nei so e foia. Ending this news bulletin in Samoan from Aotearoa, New Zealand for today. I'm Te Uli Umaro for Radio New Zealand Pacific. Le tātou whātunga le nā o tawalunga tuai ia le tātou tala I mea o tutupu I vai whanua o Aotearoa pei o na iaile a waunanga na whonga ina mai e le sunga a se iuli o malau le ifi moli atuai fo I la le whaataitele I le sunga a se iuli e mai se ai fo o le tautua whai pea a le Radio New Zealand International ua mawhai ai o na maua pea le sota inga ma le tātou wala leo nei Samoa TV tala lasi ma le Samoa Radio tala ave ia wa lava le longa pui le ina ai o le paia mamamalu si tātou tunu I tūlanga o lo tutupu ia ai te mamoli atu ai le whaatate le lava I si tātou tunu o mafuta mai le nei tai au le ngata whaatai ma lo lava le onsai mai candy ia tutono na wa amata na nga atu I fe au mga luenga nei aso a ia manu ia te le lava ia ngā luenga ma fofuanga le awhia ngai ma I le nei aso le ngata I le nā ngol whantua ia liua ki a lene ia sunga ia minute lo tunu whapinafo I le sunga ia shadow avia po o le Avia Brothers ve ona whaatasi mai ai Whantua fo ia Cecilia na ngango tuinga mala ma le whantua ia matalasi le atinganga whaafteite le lava mafuta mai oi good morning Seta se usa ia Seta Tessa Shiras Tasimua ma lora se fo manuia ia te whantua talitono lo manuia oi male ainga ia o fia ngai fo I mafuafuanga I le nai tu o le kelope o lo mafuta mai ai ia le ngata I le nā o le whatalofa tuai le nei taimi o le tai a fo le ngata whaftai fo a poa mo le whamalo ma le whatalofa whaftai liwa mo le whamalo ma le whatalofa le nei tai au ia ai le ngata fo I le nā whamalo whatalofa tuai fo I le nei taimi o le tai au le ngata o le sunga ia sita ngata
aso ai nono ma le ainga malo whaafteitele le mawhita mai keneti e tuale wau whanua. Ia, ai mai se fo I pētai e tonga whao, ainga fuati mau, whaafteitele lava le mawhita mai I le nei taime le tae au. Ia, le se I sau mai ta I leo ai fuona po DJ Bait na whai leo le mātau noanga. Le e iei le tūlanga o le isi vaenga o le tātou tala le nā o mea o tupu I vai whanua ma lau whanua o Aotearoa le na au mai e se iuli nei tai au. Le fia whaali atu e se langona a ea. Ai le tūlanga le tātou news item mua le nā I stasio tamaitai po stasio mawhine le nā sa se umano o toi an watuali atu au mai ia le news le nā. I le tūlanga pēna pēa whaatu I le tūlanga fo I le pēi fōlinga mai le nāsa o na fake ina langa pregnancy ia. Ia, ai se I tātou se toi o atu I toi review le tātou tala nā ma tātou tala no ai. Ia, kat kongon mea fo I le mawangi mea family's package se. O le nei o le ātau fosi atu ai ia ma le tau mawhai fo I lea I nā tūlanga. Ia, ai so ia. Se I tātou, sue tili mō atu. Ia, ona whaato ātātou tala no ai lea I le tūlanga le nā. Ma se I tātou toi o atu ai se I toi au mai le tātou. Se I toi alwatu toi replay mai ia le tātou news le nā. Ona whaato maua atili ai lea. O se isi a tātou tala noanga I le tātou news item na. I'm on nei taimi. Warm Pacific greetings to all our Pacific listeners. You are tuning in to the voice of Samoa Radio Talave and Samoa TV Talalasi during our morning show. Thanks for joining us this morning. Very warm and pleasant greetings to you all. Dedicating this next track to all our Pacific listeners. Thanks again for joining us. Yeah, sunga spawn breezy. Mo sina musika for yeah. Mo na tātou usa tonga, ia mana tātou usa Pasifika for le na o lo o whaima mawhita mai. Ia tātou porkalame ia se taitasi. E mai se lunga o le tātou YouTube channel. Le nā o lo mawhita mai ai. Ia nā lo lava whaftaitele. Le whatasi mai I nei tai au. I think we owe you a dedication from yesterday. Talo fai se o tongane ya se meli ngafa. Le whatoa ova ai moli atu ai na o toi tau watu I le kopio le porkalame ana nafi. Ma o loa atu ai lau request for a dedication. Awa te pole se meli. Lea ele o toi mamau. Ia ona vavai atu ai fo I leo foi o le tātou whatautaina.
Istasi whatunga mai le puni alava pe ona mori mana o mai ai ma request mai le aso ana nafi whatalo whatu fo i le nei taimi le tai au ia te utou o malava le nao o utou mafuta mai i nai le awaunanga a le tātou Sky TV i Mount Wellington Whaftai mo le mafuta mai e mai se fo i whatalo whatu nei taimi le tai au sunga ia Taleni Crawley good morning Taleni ma lo lava le soifo manuia i lau sunga mai se fo i whaftai le mafuta mai so ia maina vai all the way from Samoa le sui leo le tātou wala leo le nao mafuta mai Samoa le ngata fo ilina good morning or good afternoon to you o hana lavi tina te tono lo o leo nona mafuta mai le tātou wo mapaanga leo le tātou wala leo mai Hawaii ia talisia o lo manuia lau sunga male ainga o hana whaafteitele le lava le mafuta mai ai pe ana whailo atu e le o te mamau ona se e ata fo i lea o le tātou foe i le tamaita ia DJ Babe po o whatua fo ia ai fo lea sisua lea o mafuta mai e whaawau atu le tātou polo kalame i le nei taimi o le tai au ai mawai atu ai la ia foe o le whaatautainga le nei taimi le tai au ia le talitonunga o lo o tele ina whailo atu le nei vaitau le ngata o le whai malanga mai pe ona iai foi le taimi lea sa whai malanga mai le afionga ia ai o lupo tea polu pale taonga ma whaatino ina lana kona seti i nei au kilani e talitono fo i le o tue mamao ona a whea lea o lau whanua o ate ropo au kilani nei e le sunga ia paunga ta i longo i pole stasi fo i lea o alo peso si tātua tunu o matua tele ana whaatunga o whaapiona matua well requested fo ia to tele si tātua tunu ia ila tātununga ai le i whaase e atu no fo le maita ia ai fua leo le ava vai atu ai foe wa stasi lea whaatunga lea e maasani fo i lava ona request mai i le CD talwai nei lava I think o le volume 20 e poli volume 21 a le sunga ia paunga ta ilongo i pule lea le iei whaatunga lea ia whai mena vaenga o whaakonga pākongu ia ai talitono i o whaakonga e maanga ia e siva mai iei whaanga solo ai whi le aso ia tangata tono lava lea o le sunga ia paunga ta ilongo i pule e le o te mamau o nā whia lea o lau whanua o au kilani nei ia awala na kone seti po lana pol kalame le nā o le whapea o nā au mai ei foe ia po o lo o tau la moa e foe le afionga ia po le whitalainga ia asiata pio maoliko mai se fo i le langolango sua a le whaatautainga a le tautalaso promos le ngate le nā o le tātou wala leo nei manisi o au aunanga pe ona iai fo i le au aunanga a le Parataiso bar and night club le nā lo alue mai le sunga ia minute lo tunu awa lava le whaatinoina ma le whaatautaina o le whaamoemoe o le sunga ia paungata i longo i pule pei ono lo loma nei sasi nā o ana whaatunga pasasau mai a au nei tai au Siva mai mapua pua, siva ilo matu pua, siva mai le au pao po apua. Ue lue mai le au la po a, o au le o file fai po a. O le au ia ina le au ai koe, o le moa ma le pusi koe ina. Pimpia ale o file o fia i pia. Sielai. Kele pule. Pule ana kouia.
le o fai ko sa loa ya. Ai fua. Masala tele sila fia le ua. Tele na faatali mai lau au ma futa nei tai. Ya, sumaya le se e ko fo ai la suma nei tai. Ya. Ya, faatalofa atu fo i le nei taimi o le taiao ele o ele se e atu na le tātou na foa i le fatua ia DJ Bay o ai e fo le nei taimi o le taiao. Faatalofa atu le suma Mikaele Filippo Lautiso faataite le lava le mawhita mai all the way from Otago. Ia. Leo tai mamau i le taimi o whaawau atu i le suma ia DJ Bay le tātou po kalame le nei taiao. Ia, ona tu ina atu i fo i lea o se tulanga lata mai o le tātou talo le tau. Ia wā lava longo puia li ina o se tātou atunu. Ai e fua malo lava whaftai whatasi mai nei tai au. Malo al soi fua ilo fiong fale tua hana. Ia malo fo ile whasausonga Samoa ile nei tula le tai au. Ia malo lava soi fua malalangi mama. Whaftai le tua o whelua ilu maunua ile o tua o nuu pio la lea upua ia o kai. Mali. Wa ai fo isulo le tino nei tai au o matua i le ngata ina tātou paso ai pia i le alofa o le atua. Ia wa matua winga ese lava le malulu e winga ese le malulu le nei vai tau. Ia ai o lo o iai fo i mana mawhana whana o lo na alofa tino. Lea o lo o bongi e pe tātou. Na tonu wa aia. Whai o le pai me le malulu ma ingi fo i lale aia. O whafo lale a o totono i tātou tau te langona i lawa le mawhana o le alofa o le atua aia. E pai mai le malulu i whafo. A o le alofa ngal leo le atua. E pai mai totono ia i tātou aia. A pia mawhana i siau whanau o ia ue. O malama mai le nei tai au fo. Ia i lawa le alofa ngal leo le atua aia. Malo lava ai le ngata le na tatono na ua whange. Leva ona whatatali mai lau au mawhita maasani le na. Ia, awa lava ia le whaawa wina le tātou porkalami le nei tai au. Ia, ai o te le i tu ua la le tātou porkalami nei tai au. Nau lo mawhita mai le isia tātou woma pa anga le nale pole sunga ia se meli. Pe ono whaino atu. I think we all him and his friends from Sky. A dedication from yesterday. Awai lewa o ma le pakalame ana nafu. Ia mamotu mai fai whaasalonga ana nafu. Ia ai ele i tai na atu le request si vaenga le na. Lea lau tono i o mako whau. Ia awai tono ma matua ai o le musika pa tonu lava lea pe on fai mai le inga lea o DJ a fai se a DJ Ace for DJ Big Ace o musika pa tonu e maka o kia o pore ali ile kale na o paunga ai mai se ai foi pei ona iai ia le fatunga foi ia le punya lava ali o matua ina dia i tanga tuni vai ia ai foi le ana le se no ia ole pesera na le mon mga mai dia dia lea le mamoni e tau ia lofa anga le tāko kalame le ngata le sunga a semeli ia mai se foi i nātou uma nā wha mamoni e kose e wha leo atuina lama o lātou swafa le nei taimo na nai le se i tau ia patalo fatua i le afionga ia semeli
ngafa savusa tua umu ia na aya o seta tesa shiris tasimua ole baenga fo ile fa le ina o suafo ona ia tato au mafuta fa malulu tu lava ia ima ole anga maulalo fa malulu tu ai pe a fai ele o sa o atule ta ungolo suafa yo to suafa tau le langi ia ka we fa penga suafa tau tupu jo apete ele fionga ya candy foi va ese se wa muli ia manisi le na o mafuta mai ia se toi backtrack ka kwala le la sa no na ia ka lo jo apete ia ole makua ole li o jo apete o ngisi aka ya o ke dole ali iria lue mai ale ali iria le ingo fola o slom kua ole ko wai mo foi nga fola jo apete oi eko eva kuol fola o le ko ma walu ngalo makua o nga o manga fa lo tu taya jo apete ni fa le o me fa mol o overdose kwai fo ima masilo makua le lo makua nga kili fa ko pe akule ambulance o nga e fa ko aka ya pol me jo apete fa le o nga yo inga o le malu taya yo to ave ile o fola o lo mtuacho apete so ia ke amile anga ona vai la ya mele fionga ya mai na vai e seta le lua sa va fusuanga ya le naua mafuta mai oka fa fetai la va ya te oto le mafuta mai le tato le tio tala ave ia malo ya le ala a pe on fa ilo atu le wase e mai tono ya le sa o le tato a fe pese le ale punia lava o le tato kilipi le la au ina atu ai fo le wa ai atu pau le o le tangata le wona fa NTV ngai le taimi le nei le tato pese le na o le sunga ya DJ Dave la fa ele DJ Dave le version la le DJ Dave o le Analysia no pe ona yai fo il fatunga le punia lava le ava vai atwai foil tato fa tanga nei taimi mo moli atwai lo fa angal tapo kalame le ngata ilato o malava na lo mafuta mai ma sa ta fa ta lo fa ti el nei taimi le taiao ia po nisi fo i po pe ana ia nisi swa fo na pe fa talo fa tu ile tuangane ya avele tafaonga mafuta mai nai sini Australia Aaron Sila ya seta tesa se fa kawa kwale kalle me de fionga ya seta tesa ele a faina esele au le o lo seki la bata usala taya manino manuia tiute Lord bless ya taya manino mala taya to to up ya e te sila fia fo i hana mana tua fo i ile upu fo ilia ai se tala fo ile au mai se tangata ya te oe e uplift ai oe oka e umalelea le aso e siba mali al manongi le ola o atoi le ola pe ole manongi ole ola e o atu ai le manuia ile se tangata ia pole fa upunga e au mai e au mai i le vaenga lea ka ke la ngonga yo ka kingo o ka waka mimika fa fetai lava o vi inga fia le ke au mai se tatesa Fatalo fatoi fo ila fionga ya puna sauto asiva pala na fionga ya sungalu mafuta mai inai i Great Salt Lake City, Utah ia faaftai le mafuta mai ila wa fionga ya male malu le ai ngali sitsa e sita le lua ia le wa umana fatalo fatoi ya e sita le lua e mafuka male mai ka ile i Alexandra i Otara ia o ka mai ka ile ole malo sir ko mai ka ile al morita metira on taiao fai al mela le se uso eseta va vele fare la fatali mai ma tuota malo e fai malo taiao sto ina ma manai tamati no inga la eseta le ka ke pisa ko ya jo a pete i fala o io ale o le fa kan kali mai fislam ko mas mai ka ile o eseta man ko le fala o ngale kai fai pu la mai o me aga kale o ese kai fa akasia fola au ya fa tasia fola au na ile time tasi la fionga ya fata to ma ha tai la vale mahuta mai ya na le vi inga i mea pito alunga mali ya talwa le o le vona fa tai se e mai tono ia le sa o le songa DJ Day male fatunga le ale punia lava analisi noa mo moli e toelo faanga o le mapor kalami nei taimi o taiao le ngata o le sunga ya semeli le nasa o na faa talo sanga ina mai se fatunga ma le punia lava ia mana yana wolo lato mafuta mai na le Sky TV
Ia mai se foi o le pa ia mal malo si tātou tunu o lo whaatasi mai le nei taimi. Malo whaaftaite le lava mo le whaawau ona o tau talia o le taitua le ala leo nei i o tau maota mautau lawa. Ia mai se foi o tau sa whea lava se no whaanga lo o e mafuta mai ai. Ia mo le ata o lo whaanga o polkalame i le nei taimi o le tai au mo o tau uma. Not too long ago, I was dancing for dollars. No, it's really real if I let you be my mama. You don't want a girl like me, I'm too crazy. But every other girl you meet is fugazi. I'm sure them other girls were nice enough, but you need someone to spice it up. So who you gonna call? Cardi, Cardi. Come and rev it up like a Harley, Harley. Why is the best food always forbidden? I'm coming to you now doing 20 over the limit. The red light, stop. I don't play when it comes to my heart, let's get it though. I don't really want a white horse in a carriage. I'm thinking more white horses and carriage. I need you right here, cause every time you fall, I play with this kitty like you play with your guitar. DJ, hey! Why?
Ia le pese le nasa whaapea o na mori mana o mai ele fionga ia se meli ia. Tatou tanga ia la ia le pese o lo whaapea o na mawhati a ele to atele o tangata o le nei fo i atunu ia. Ia pole au whaafonga fo ia Samoa o whea lava o e whaafonga mai ai. O le pese le wauta ua ia uia le pese o numeratasi le taimi le nei i lunga o ala leo whaasalau ia. Le pese le ale punia la va ia whawhe e le tala noa mai le alofa ia. O le nei mea o le alofa oka e tala noa loa i le alofa fa mai le sipolo fesa nei loa po a upu e whaamatala nei mea o le alofa na ia te oe na ia te au foi ia o upu e whaamatala mai e le punia la va o te lei loa e sae lua ina ia e sae lua ina ia a tau le nei mea tau le sae lua ina o ia ka fiola ia whaamatala ne lava waka whaia le upu le whaia onga whaamatala ne lava e oe i au lava upu whatalo whatuai i la fionga ia tai pule mangafa Jet Li awala ke le lowo o mai Jet Li ia alo whatia te oe marko au vanga kalake ngai i sainga wailoa le fionga ia Margaret le asi ia masi o tua ngane ia sivi vai ngā wā lesi i oi whamai ia lea li ilia hana ia ka ilo ai se a ole se ia leo savai whaafetai lava le fionga ia Sara to vale fui maono ali i male manu Livingstone tau vau ia male mamalu le au mafuta i le nei tai au whaafetai tele le mafuta mai o leo e ese le mea lea o te tilo ngai ia o lea o te tilo i vaenga fo i o beautiful quotes ia ole upu lea na o whaalongo ia ne tai au ma o tilo ia ne tai au le lau tango atu watu le quotes lea o le tai au le lau whaasamo atua ia whamai o nisi tama ia po o nisi fo ia li e iai taimi e le mawhai ei ona o lātou ta ua o lātou ta ito alua o ni masiofo ia ai ta maa le au ta maita ia e ta ua lava e ta maa lātou whanau teine o princess ia po o princessi ia e le mawhai ona ta ua i nei staimi e kaimi fo i ngai wa ika ia le ali i le staini ia wa umalo le fo ngofo ke le oilo ia te oe plata unga ne ta ua le ta maita ia po le han ia po le sweetheart ia po le baby ia o le nai te oe lava ai la kai mi foi le wa to ata mai ia nga uma le baby e fa mai ka ulo male ngoa ia fa mai a pekeniko ia wa ta usa o le ngoa ia po ai le ngoa te mai tai la waita ia ai le tama o le tama la vai na fa na wina le afine po le alo te mai tai po fea le ita i fea I always lava i tau lava o le princessi ia po le whaapea vo ele upu ia e tupu a pea pe masiofo lava le tangata ia ilona a inga ia whaatalo whatu le fionga ia tapa au me skopa le tina ia whaite te sua ma le tina ia mata tui pele hake sani toa tui pele hake ia ma le lale leo Samoa ia Ilitino Westeria ia whaafetai lava le mafuta mai le nei tai au kako akulai i se a mai a singa pese lea e moli atua ia o lo whaanga i tamaitai ma li i whaia o ngā malava o lo whaafonga mai tonu o la waku ule exercise i tamaiti a la whaafonga mai i le ala leo le nei whaia onga a li i matamaitai po o tau malava o ngā lue le nei tai au o le pese le nei mlea onga whaia onga mo o tau tatou tuli ia pe se me lo fa le tonu mai i le tatou pese le ia se so ia toi fa fonga mai le la toi amata le yatu yo
Fatalo fatuai le fionga ya Filipo Leolahi. Ya tai pule mangafa ya mailato lo mafuta mailunga le tato YouTube. Aya. Fa fetai la vale ave le tato le tiota la ave ya mauto pa anga fo I ile nei tai au. Se tai mi ilunga tu ina tu leo ni tato pese vave fo ie. E fa nga ma ye lo tato tai au le anga yai nai tina o lo fa pe ona mafuta mai tono maota malawa. O lo lato fa nga ina nai pese vave ye fa ye lato fa malo stino. Ya e mua na batu nai nesi siva mai ai a Tiha! Nianga le nei le soifua o le fionga ya lo mia langi to le afua si utabana isini Australia ya fa manuia le atua ilo waso soifua le nei aso ya fa popo le atua nisi aso stele awale ya ifo ile nei fonga ele fi au mangaluenga ya o lo fa anga le na mai le fionga ya sibe vai nga walesi ya moli atua yo na lo fa anga ilo waso soifua Fatalo fatoi fo I Judy Rosa Lifuk. Oh ya we. Fatalo fatoi ya te oto malema lena o mafuta mai sini Australia. Brisbane. Melepone Australia po ofela va Australia ma Amerika o e mafuta mai ai. Ia le fafiafianga le na ale a onga fafaya onga na abatwa ile fatalofa ia mo ila to malava ua usuai inga luenga le neita ya ila to malava la o lo fapea ona
mafuta mai tutono maota malawa le na fo iwa faaoli oli mai fo ila le mo le tatou faavevela ia o le awalu atu tatou aia tatou amatatu i le sunga ia paunga ta ilongo ipole se tasi o tatou li pese ia se taimi fo i luma ia na tatou mafuta le ine ia te rone aia kako faalelelele aku i kako felele kako kaupe lunga ulu aia mo meo pea o le ali ile o taipe malama ia meo pea aia ya wakako fatalo fatu mama moliatu ia fa amnianga mo le fionga ya Denelia fa alongo atoa ilo na tasi tausanga ile nei aso olo mafuta mai ina ile vin Wellington yo alo fa angale nama ya Judy Rosalie Fook ia mamolia toi fo imalo fa angala o le tato wala leonei le tiota la ave male TV tala lasi ia mo ilato o malava o lo fa pea ona fa amana tuina o lato wa soifua happy birthday ole upule na le tamalo le nu ole ai ngala le happy birthday to you all. May God bless you with many more happy returns. Ya kako pe aku I aya. Patalo fatu ile sunga ya bayani su au mafuta mai. Boleh lah sih, yoi. Ya, alo fa angale nei moliatu mo mati. Mati tarsanga mati isai pipi savai. Ya manuia le atoanga lo fa tarsanga ile nei aso. Fa manuia le atua ilo wola tupu ae. Ya mawai oe ni siaso stele oi luma. Ya mawalo malosi. Ina ia fa apea ona avea oe o se mea whainga luenga le atua ile luma nae. Olo fa angale na maya matora. Sive en alo I Dawson o Tara ya alo fatua I mo oi ya alo fatua I foi mo oi mati alo faanga mo oi ilo waso soifua ya maya e fua ya bayangi sua Robert Keith Prema sua ya bayangi the third Mahoney Raya sua ya matui ilitino wisteria sua Margaret Leasi ya mo oe malo waso soifua alo faanga na mayo ai nga o mai nei ni usila sive vai nga wa lesi fa alo ya ma e matora ya malo ai nga uma inei dosen ni usila ya maya ai fua mai sua male ai nga uma inei fo ini usila alo fatele atu mo oe ya ba ailau wa fo ilau ke pua ale la ala fo atu ile sto na I wai lo ya alo fatu mo oe ya mai lato o malava fa mana tuina lato waso soifua
ia manuia tele tau aso soifua le nei aso. Fatalo fatoi fo ila fionga ia sa tele fato ese. Ia lo whapeo na mafuta mai na i Dunedin i Otako. Ia whawhetai lava le mafuta mai. Ia o le laso o tua tatou pese ia aia. Whaawa kako. Yo. Sa tatau na saule ali ile o sive vai ngā wale se whai atu le lomi lunga nei, aia. Se taime o iluma tautu ina atu le tatou tala le tau. Ya, walomi. Fatalo fatu ya sau noi malo mai yava lo mafuta mai Brisbane Australia. Io se taimi ona tai na tu le pese mo auto. Alo fatu mo le nai tu. Fatalo fatu ya panini ali ilua. Ya mele fionga ya puna sau to awa makwa ang wala kinkiki le lomi. Makwa lomi ya. Lomi mai. Ya, alo. Fia foi fatalo fatu ya Luis o Repa Marie Captio. Mle na o mafuta mai. Fa malulu o tulava pe afa ele o sa o fa le ino lo swafa. I oe o le nei foi o te lomi atu le nei tu sungalu. Fatalo fatu ya melipa ya kopo simiti ya sanitoa tu ipele hake le na mafuta mai. Ya naitinana ya faitete sua. Ya sanitoa tu ipele hake. Tina ya mata tu ipele hake. Martina matua ya Margaret Leasi. Ya le na lo mafuta mai. E fa malo tu ya tina malavana. O lo fa apeo na la tau whaongaina, aia. La tau whaongaina ta tau pese nei. Ia e mawhai o na whai eile la tau whaamalo stino i le tai au. O le pese nei, o le atai na whaapitoa atu lava mo i la tau. O lo o mafuta mai ina i Brisbane, aia. Ia le pese nei mo o tau. Ia le ngā.
so fa pe nei e malulu ia o le tango lima lua iai fa mai pe alu le fale oloa pe alu le paka po le fale aonga e ave tamaiti o so iai ma o tono tabali Toi fatala fatu ya tu ili tino. Ya male au odis le ngaulo fa peona fo ile ngole mea. O mafuta mai ile ne yaso. Joa pete ya lo fatu ya nana aya. Ya mai fa malo toi fo ya auto malava lo fa peona mafuta mai inai Hawaii. Panini ali lua ia male loa loa le tatou auewa i fea lava o e mafuta mai ai fatalo fatu ia sisa fui maono lo fa peona mafuta mai nai Las Vegas sianga mau lalo lama Fafofonga mai ia i upo le pese ia faapea foi taʻita ele laisenea ia mea faapea ia makuai makaukia le pese le lii lea talo fatoi fo'i i le nei taiao i le mafuta mai i Washington DC America le fionga ia losi tūlanga ia male loa loa le tau au mafuta ia pole hainga li i fo'i mai i America whawhetai lava le mafuta mai
Ioi, whapea e se upo na pesi, ia. O le tango lima lua, iai, ia whamai, e oso mai le telefoni, le si fili ngā, ma le ske mongi, ia. O le ske mongi oso mai le supervisor, ia o le ske mongi na oso mai le ave taxi ngai masa ngā le momoli o le ngā luenga, ia. O le ske mongi oso mai le supokako le pasi ngai masa ni na iti ai, ia. Ia o le ske mongi, e oso mai le vahenga fo ile le kukuli mai leo leo aya ngai kukuli mai leo leo ke mongi o isi ke mongi nga ya e leo nia upu nei opo le sau to no le pese le te wa e fa pea o vai le kamai ka ile le manga kala e le lo o le upu le pese la utala mo ia le fa yatu aya ya fatalo fatu ai ile afionga ya Juliana mala imi ya male afionga ya panini ale ilua ioi e saoa oi e manga ya upo le pesi ia ya vilani va o lo fa pe ona mafuta mai ina Vista California ya po ina California America fa fitai la vale mafuta mai fa talo fa to se tasi o tato sui fa salau le fionga ya Big Ace po afa ese ace akia ma lo la vale nga luele neta ya ia ya ina o tato e fa pe na lava e taute maluluina lunga o Elisabetta ia ele leia le maluluina o Elisabetta a maluluina fo ile ale le fale ia ole ale me a mawai ia fa afatai le mafuta mai tato fa solo atulai i le peselia ole aiko ia langa le mo le mana o mai ele si vaenga le ia so lunga tato ia wan ia awala ba te fa pe te vai mai langa le wo ko ngai pese ia fa mole a fatalo fatu ya ila tolo mafuta mai lunga la tato Simple Radio ya le fionga ya Frida le uta fale sauni Even Parker fa fatai la vale mafuta mai Lue Start my truck, let's all jump in. Here we go together. Nice cool breeze and big palm trees. I tell you, life don't get no better. Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go, I need. Chucking more feet. Famele sunga ya sive vai nga walesi. O lesi te moni o so mele pipa awai ya. Wake off your lie. Hips be winding, DJ rewinding. Take it to the island way. Momoli aftul fatalo fa ya fuala au Filippo Tavita tauti o lo fa pe ona mafuta mai Utah My bestie and your bestie dancing by the fire. Your bestie says you want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go, I need. Chucking more feet on it. Salaman girl straight up, right roots in mama. Make me party non-stop in a island banda. Swing those hips and back it up to me ragga. A chance for party ladies do the doggy doggy. I'm drumming all and reggae, rapping blue, green and yellow. We tapping on me beat, make it slow wine for me baby. Speakers pumping, people jumping. We drumming the island way. Shout out to the good time crew all across the islands. Grab your shoes. fatalo fatu ya Rodwell ama ia lo mafuta mai na ipori rua ni usila ia le uso ya fa alo sive vai nga walesi lo mafuta mai sasa ai fa fetai la vale mafuta mai lo fatu ya sina ia le tina ya fuatia ia maleta mafo ya so ia maltato ainga atoa ina sasa ai We go left, we go right. Turn it around and wind up, go down. Twist your body back. fatalo fatu ya Juliana malai imio mafuta mai Brisbane Australia fa fetai le aveo le tato le tiota la ave ma auto pa anga totino le neyaso Your bestie says you want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go, I need. Chucking more feet
mana yo si pesele na aia ole aiko le ngo spesi aia yo lo na fa samua wa eku aia ole o fai mai nei le afionga ya big ace ele o fai ngalwenga ola wakau eku fo le mea ya nala ole pesele na tan fa na taina fa pitoa tua mo big ace ole fa samua le pesele ngale aiko ole eku ya mo le ina big ace na ole fai ngalwenga a umalonga eku kakokui ya so iluma kakokui ko imeko fa man mole yo watu tato Falo ya wala nga may chow line na fa nga may line nga komisi fa mal mole. Ay. O mea foi fa pene ai amana tua email atu no ule nei mato ya yo ni usila ele ai ni mato ta no aku ikoko mangi mako ma aya ya ai nei ai ngolo la to fa ele mea le e fau fa pitoa la to ta no aku ikoko malako ma aku ikoko aya a faila na te alu e te fa anoi ma aku ikoko male ta no fo ila le ai fa pa o ele koko le mai le fale ole intia alu sao ai au mai le ma aku ikoko marka ngoa ai ya na toi fo ya nei le fali ya tato koi Fatalo fatu le fionga ya tawa kolila mafuta mai Brisbane Australia. Fatalo fatu ifo ya Jack Marose leo fatalo failunga le tato aya. Le sunga ya sibe vai nga walos ya martina ya falo alu ba nga le son ya ila tau umolo la tau fai ale nei fai ba ole tau tua i te tono a inga. Le ba inga fo ila lea i eile tai au wa usu atu la i eile me fatino ele tau tua. Ia ole si fo i tai au wa usu atu ia wale aise mea aya. Ia po ole tala fo i wala titi aya. Wala titi le ba inga fai eile tau tua. Ia ile upu fa sa mo fa pea o lau tau tua le na ia o le vaenga le na wa e mau atu tua le umuku kai fa tino ile tau tua e sili lava le iti na ilo le ai aya ya mana tua foi po le ale tama i vaenga le na wa e mawa tu i tua le mukuka e fai ai lau tau tua aya pe ke alwa ko lai titi le falawa mata aya pe te alwa tu o lai titi le laisa e fai ai le koko laisa fo ila le o le tai au aya ia po o fai ka wa ku pakeka ko e kolu to e tolu pakeka fo ila ia ma le tasi le afanian aya ia a te tilo atu tangata ia le fatali atu le tau mafutanga se ko fai aku e lau fofonga fia mai ale kukaia e mai ai le tai ao se ia o le fia e lau fofonga fia tu sa pe saule me nga fa le pakeka fo ila le songa inai ia a le vaenga le na fa mai le sunga ya sive mai nga walesi e tiitia
e sili nai lo lele ai sive vai ngā wales i oi awane e muta lau tau tua fai pea awane e tilo ma e sila le vainga fo ilale ale baenga le lalo nei aia o lo o sila fo ngā lofa o le atua o ia e taui mai i lo wafu malingi ma lo wafu pa u i le tautua wa e whaia ina wa sifulu varu minute wa te ai nei le tula sifulu ma le tasi la tatou au nanga i nei la tatou le tio ta la ave is tamaki nei au kilani ni usila o aso e te sa o iti ai o te sa ili si e tali mai pensa io le figlie male ala mai e o te le fuochi o te tau ma fai e o te iai pea e lo soni ai e te le ai o te tau ma fai o so aloha o te momo o iai I titi e sili le ai Matala ile matala Omoto ifola baile moana awane ngalo ya te ola tatou wala leo nei e tai na toi lava so se pese moli mana o wa e moli mana o mai ai Ile wana se mamatiala E o te iai pea e lo soni ai E te le ai o te tau ma fai O so aloha o te momo o iai I titi e sili le ai It's a
le sao le sunga ia sive vai ngā wā lesi mo I tātou I le nei tai au. Ai oi, e sili ale I titi nai lo le le ai, ea. A whaila o le nāua e whaafunga mai o le tautua, o lo whaia le nei whaiva I tutonu o ainga, ia aua e te popole, o lo sisila whafunga o le atua I a te oi. Ia e fua ina tu fo I a te oi, ia mea ia vanga lima ai ia lau tautua, I le aso ma le aso, pe a wau, pe walaga fo I lau whaasoa, ia le nā ua, fonga atu e le sunga ia sive vai ngā wālesi, e sili lava le iai, nai lo le le ai. Ia le pese le nei o le atai na whaapitoa atu mo le na moli mana o mai, ea. Le afionga ia Judy, ea. Judy Rosalie Fook, whaapeo na moli mana o mai le pese whailalea o au o le Samoa, ia o le pese lale nei mo oi. Ia mai la tau o malaba o whaafafonga mai. I lato umalava ma lato pese mori mana o whaapea ona au mai. Ia le a wha solo atu. Le sunga ia sive vai ngā wā lesi le nā whama ua bela leo mutalo aia. O lo mafuta mai nai Dawson o Tara. Le pese na mori mana o mai ai le fionga ia Judy Rosalie Fook. O a o le Samoa. Ma na ia upore na pese aia. O pese na le ua whaingoa ina e tātou o pese pā kongu aia. Na e whai mai le sunga ia iai foi. Le sunga ia Big Ace o pese pā tonu pese na. A wā foi. O le pese moli atua le wheau ia te oi. Aia. Ai le sea upore nei pese. O lo whaapea mai. O a o le Samoa, a le fuea o le fuspau, e le fuea foi o le fuspau, no inga ele o Samoa, a ea. Ia o le lanu o tātou pau, e te le aba henga e ta ua tuai le lalolangi atua. Ia o tātou o mo me o Samoa, a ea, ele o tātou ni pālangi o tātou o Samoa. Ia le pesel nei na mori mana o me le fionga ia sala fui maono,
Taabilivili pele wili mai le sunga ya sibe bai ngā wa lesi. Ya, lue mai ei tātou. Alo whaanga mo oto malaba o lo mafuta mai ina Isini, Melbourne, Australia, Brisbane, Amerika, ma le loa le au mafuta o fea lava o e mafuta mai ai. Toi 3 minuti ona afa leo le tula fulu ma le tas. Patalo fatu ya Leota Jonathan Paunga Sua, Easter Paunga Sua, Luis Orepa Marie Cocktail, Faftai le mafuta mai. Nyai fa solo atu lava tato pese mori mana.
Ia ole na, ole wha amanatulu na mai a sive vai ngā wālesi, ea. E ta avili pele wili. Mga kua le mea le wili, ea. Ole na ia te oe le fofuanga e ka avili e iluma la wili. Po le na ia te oe le fofuanga e koe ka avili e anga e kua la wili, ea. E le o pese atu la le sunga ia sive, a mea e ke kango e ka afa ka avili anga e kua. O la e pese me le sunga e fa ta avili anga iluma, ea. Ia mga kua la oe. E ele taimi e ke le mga oe te fa ta avili anga i tua. Ai mafuang ka avili i kua le wili e le skangaka. Le vaenga fo ile le eko, ai, le vaenga le o mai kua. Kama fo inga e pe fe la o mai. Kama le fe fe la o mai o tua, ai. O le vaenga la na. Awe ke liu ye ko fe la. Ai alua oi. Wai ala ne le vili luma la wili. O nga wa e hango fo fe la. Paule me tupu ya te oi. O lo liwa kuma oi kau fe la oi, ai. Ngale ale se me mawa. Ai alu oi lumba. La tala mo i ale fa yatu. Le saole na sunga ya sive vai ngā wālesi. Le pesele nei sa moli mana o mai le fionga ya sungalu, moenga o le alofa. Oi a ue sunga alue me le pese, ma le sunga ya Christians faimoso. E a walofa atu ai mo o tau umalava, o lo mafuta mai Amerika Samoa, ia ma le loa lava o atu nuu e fio le nei lalolangi ua mafuta mai ai. Esili ila uva ai Lalale wasusuru mai Oa masala iai Se fossi io lima, ona eta atolea, ia umoena. Alla fine muepa, ma lo fai Sungalu malau pese le ngei ua oso mai ese lo fia mo ese. Tato tanga ia nea ia i pese lo leo ele nea fionga ya sungalu. Aya. Susulu mai iyo ufolinga Avea oe ma ute wila oia we Ea tari harina Ea isepo O te moli mawina Se fusi oe iyo ulima Ona eta atolea O matoi nei ni usila ua faale mo mia le toe ta oto atu le moenga le taimi le nei o
O le mafuaanga e te taoto atu pe ia e susu mea uma le malulu. Se i vanganala mato inai Amerika wa laive vela le tau. Ne ma nai ale malu o le moenga le taimili nei. Ea. Una eta o tolelava Ia o tafa tafa Ia le pesele nana moli mana o mai ai le afionga ia sungalu ia po le tamai tai fo ia lesa ia. Ia le na fa mai ia le afionga ia o le pesele nana a fa apea e usu le pesele na ua o fo iai ia. Ia le pesele nei sa moli mana o mai ai ia le afionga ia o le pesele ale oski band ia e au le tau wola e au le whangota. O le pese lea e maasani e ana tangi le tamaitai leo whaaloalo. Ia. E maafua le tangi le tamaitai leo whaaloalo. Ona e whaalongolongo i upo le pese. Lena mori mana o mai ele fionga ia Louise o Red Primary Capture. Ia o le pese le nei watu i nā tumo oe. Ia. Ia whaafafonga mai ia. Au e ka fiolai. O le fsili, o le ale winga o lea upo e au i le tau wola e au le whangota. A wā upo le pese, ai o marika imingi e leiro e le skanga le winga. Fatalo fati ya lo faanga sao le na o mafuta mai fa afetai lava. Fa mai ia tawa kolila nyanga o pese kwa yenga fa ki ele saka aya. E pule a o la krim e fai ele usaka. Patalo fatu ya tai sisi amen na umafta mai. Oh
on the side. Oh, sorry for Fatalo fatia RJ Pen Lima. Ole pela la alu le lua masina aya pela la le lua masina no fai malanga I Samoa ole mafuanga la o malanga wo umo na utal no atu ai se taimi wa sola fo ole mafuanga la o malanga le mali wo uso la titi aya ya na tu le lunga le to lua fai le moli mau e tu ilunga le to lua fai le moli mau ale pesele na fai wa ila na lana moli mau le pesele fa o matu nei le pesele ale ni foloa ya na fai mai ile malana tala e oti si ona to lua aya ya pe oti fo ile uso e sola le uso o le pese le fia e usu aya o le pese le o ina usu ya e usu fa atase ya le uso le ya me le to lua ya me le fa na to fa aya e fia I lava le pese le ya o taimi umala e fa longo le pese le ya e langona fo ila le ele ma fau e tau vai la titi ya I le pese ya awa le pese le ma sanina usuina e se pele I le anganga aya ya ma toe fa fo ia ma fau nga fo ila ia I le taimi o soifo aya ya e momoli atu ai ia lo fa anga I le tuangane ya talu sanga ya ma toe fa manuia atu ai le so fa nau o le ali ile ya mati ya atoa ilo na fata usanga ya alo fatu aya ya ale pesele na ya e toi fa manatu mai ya al taimi le na fa ile le moli mau ale ali ile ya le pesele na mai le oski band ya toi fa talo fatu ai ya Nina Kose ya Marita ya alo ya Judy Rosalie Fuk ya cho apete puna sauto asiva ya la kama o kafolo le maonga ya Chivaro ya Luis o Repa Marie Cacho ya malilo lo le tato au mafuta fa afitai la vale mafuta mai se iba vai atu foi a faya na yele tangata na ete le o malia yele nei tai au aya o le la pese atu yele ni folo le pese le aya ele ko mo mianga mi o seita fai mi afia tato Hate No More from Nifoloa. If not,
wina tua upune no ta watu le tai au aya. Maybe that's the quote of the day. For my every girl may not be a queen to her husband, but she is always a princess to her father. Na kwel wakukasi ya. Every girl may not be a queen to her husband, but she is always a princess to her father. Fatalo fatu ya Oceana mafuta mai I nai Melbourne, Australia. Alo fatu ya nana jo apete. Malulu atu lava ya ila tolo amai la to pese moli na wa fai kele singa kele bavi atu ilunga le au mai fo iyo kako comments aya wale ma wale atu ai ata to pese moli na ya ai le se fai na to mai lunga frida fa mole mole pe ai ma mai ya le pese sa e moli na o mai ai fa mole mole Fatalo fatu ya malaya tupa ya lo sio. Pesele nei na moli mana o mai ai ia le susunga ya frida le uta afali aya fa mai ole ava e sili ona taua aya te tau sa ili atu le tato pesele na lo fa pe mai o lo suina e le foa boys se tau mafai atu le tato pesele na e sao ia le afionga ya Frida aya o le pesele e man nei yo si pesele to e fa mana tu mai ai ia le ava fo ile a Samoa aya e se tam fai atu le tato pesele pe ya aya ya le na ya ai longa i se a fai na pe lalo mai ai aya ya le afionga ya ka folo le ma onga le nalo ma futa mai ina I Brisbane Australia aya ya e fia le me ma sanina e sila ya ka folo le ma onga e te maua ina le palemene o Samoa aya o le sifil na le palemene o Samoa le tula sulu manelua io na fa mucha ina fo ile tato por kalama o le second session o le morning show mai le tato le tio tala abene ia to ina to fo ile no iniso tato sui fa salau e fa awa wina le tato por kalama
Fatalo fatu ia se meli ngafa sa vusa tua umu. Ia se taimi no tu ina atu leo le pese a wale tau we vai banga. Ia ma le whenga i foi o tau mafutanga le nei au li au whenga i ngā luenga. Nga le pese le nana mauri mana o mai ei le fionga ia Frida le uta a fale. Ia mo i tātou le nei au. Uli e mamoli a toi fo i maona alo faanga. Ia i lātou malava o mafuta mai. Ia o le pese la lea. Ia o le atai na whaapitoa atu. Ia mo le tātou vaenga lea o whea ngai ma lātou tau mafutanga lea o uli. Ia po i lātou fo i le nao o eva ma inai Mount Wellington. Ia na o whea ngai ma lako lunch. Ia. Ia le o mana o fai atu i se taimi o sola. A wale tango fua lesi le lunch lesi. Ia. Reggae is alright. Ya, mai la kama leo Felice Mikael. Lue mai ai. Mo to malava na wa fai to lunch aya. Lue. Fatal fatu ya Dorothy to Malu Mathis. Oh
pese leo le atai natu. Aya. O le pese leo le atai natu e momoli e tua yo walo faanga. Mo oto malava o lo faapea ona faata otolia i tutono maota malawa. Po oto fo yo lo faafonga mai tutono maota o ngase o fea lava le maota o ngase. Ya po o vaenga o fale fo i o tangata mātua. Ya po o le fale mai fo i o nai tamaiti. Ya ma oto fo i o lo o tausia ia nai tangata nei. Ya nai tangata o ainga po o li fo i matamai tai fo mai. O le pesele nei mo oto. Whaafetai lava le mafuta mai. Puni a lava le ta elenga nai petesa. A mai ala tatou pese lea. Ia ona tatou whaamawai aloa ia lea. Ona ua lata mai fo ili taimi. E tu ua ili no fua nei. Whatalo whaatu ia tu funga. Siara se e Philip. Ia ile manatu ma le wha moe moe. Ia o mai o le tino i lalo nei. Ia na o le atua lava nana tisila fia mea uma. Ia o ia fo i nā te toi pa i atu, pa ifo, pa iane. Ia nā te toi abatua le malosi. I tino fo i ua wha apea o na le malolo ina le lei. Olo o ia ala mai ia whaamanianga uma. Ia li i matamai tai fo mai. I pona i o tātou ainga fo i o alo mawhanau. O i o lo whaia le nei ngā luenga. O le tausia le lei. O nai ta mama tina mātutua. Mai e o lo o mamai. I mea o le o langa nei. O nisi e sa vavali. Mataunu ufa alelei. Tano potari pea mamai. Ie o feo ai mai. Au o feo a fea. O te mawhai o na whapea. Alai ai. Te taelenga. Te ole. Adai vetesa. O melei. Ai tino uale. Ato amamama. Ai mai mai gata. Mamuia e pupula. Wonto sila fia mea uma. Mawhana o tō mawhutanga. Ai ngā maua o peleina. Amana ia mea uma e whai. Whaalelo tupe whaamatai. Peitai i tawa tele mawhai. I mata nei ua leva ai. Adai ai. Se taelenga. Vei ole. Ia o le nā Samoa sa o tautua whalea ua o fo i mo i tātou le nei tae au. Ia iai le manatu ele i atoa lava ia la o tau au auna i se tautua foi. A o tātou iai foi le nei tae au i le tātou pol kalama. Ia e matua atu lava ia te oe o le matua whaitama. Ia e mangalo ai foi mea uma. Ia i la o tau au auna whaatau vaa. O le au nanga tu sa atu nei le tātou leitio tala ave ma le tātou TV tala lasi. O la o tau au auna le nei o ai fua le asi sua.
Ia se ia tātou toi wheiloa I fo I se taimi o I luma. Ai whaafetai atua ia te outou malawa na mafuta mai. O whea lava o mafuta mai ai. I le nei atu nuu. Ia po Australia, po Amerika, po I tue fia o le nei lalolani. Le whaongaina mai le tātou YouTube, le Facebook Live, po le tātou Simple Radio. Whaafetai tele lava le mafuta mai. Ai tātou toi wheiloa ia I se taimi o I luma. Tō wha soifua. To the sea, you who live in the islands, oh, if you live in the city, oh, lift your voice and sing out, oh, sing out, glory, glory, Lord. We give you glory, Lord. We give you glory, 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 Lord. You are the mighty God. You are the mighty God. Sing the Lord a new song. Sing His praise to the ends of the Blue rush with beauty and hearts so pure as gold. Touch someone with tears of joy. Touch someone with smiles.